Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. At yan, dato'y update. Napasamak nga disgrasya, iti C5 Road, iti Sarat, Ilocos sa Norte, Kastamdamagan, iti Kalman, Idol Bernard. May sa iti pimusay, may samit iti nasugatan, iti panagdinong party 2 motorsiklo, iti C5, nga sakop iti Barangay 20, Sarat, Ilocos Norte. Nabigbig ti pimusay ni Alfred Gacula, nga agtuan na patapulakit pito, nga taga Banna Ilocos sa Norte, datoy taga Banna Ilocos sa Norte, Idol Bernard. Idinto nga datoy nakadinong parnaket may sa nga residente iti may sa residente iti Lawag-han ang Lawag City datoy. Lawagem. Kansawan da ka man Dati biktima, Idol Bernard, may isang nasugatan, nakadinong par ni Jules Fernandez nga agtawan iti 21, Idol Bernard. Iti investigasyon, iti PNP nagasinabet, digiti dua iti C5, iti opposite direction, nga dito meten iti nagadinong paranda, may pagarop nga ni Alfred Gacula, iti imagaw iti linya nga isumeten datoy panagadinong parda gabot iti sa impact na ipurwak digiti duang ang padpada ket natumba iti motorsiklo iti tenga iti kalsada. Nagresponde digiti panakabagi iti RHU Sarat ket nitaray iti Dingras District Hospital datoy biktima ngem deklar dato nga dead on arrival aga po iti nakarong nga sugat iti ulna babaen ti paniwag iti examination ni Dr. Jacqueline Hernando. Idinto nga iti maysa nga biktima Idol Bernard ket netraymet iti Governor Roque Ablan Sr. Memorial Hospital. Iti investigasyon ti PNP may pangarop nga ni Gacula iti magaw iti linya nga rason iti inda nagadinong paran bali na basta una dati kurbaan na paset iti kalsada Idol Bernard iti nagadinong paran digitoy iti kalsada nga rason dati nakatayan iti maysa nga ni Gacula nga residente manipud ti Barangay Fortuna Marcos, Ilocos Norte. Kunati PNP nagpalagit damanen nga no Banna taga Marcos ni Alfred hangat baka Banna ni dati Masat Marcos dati ni Jules Fernandez taga Banna dinto nga ni Alfred taga Marcos ket taga Marcos Barangay taga Marcos dati Valenciano Banna dati may sa Marcos Met dati may sa Idol Bernard Fortuna Marcos ni Gacula ang isutin musay iti datoy nga disgrasya. Sekon ti PNP hamba na pagsalita iti nagbalin nga biktima ti disgrasya ken ti pamilya datoy pimusay Idol Bernard. Imagaw latat linya na kahit nga sawen ano na ganan nakaturog or naatake or what Idol Dennis ano wano na bartek diyan amin na lugar Idol Bernard kita medyo sharp of ijayen alabas na launa siguro kita miskal kolona amo ba ti jayen napatay kurba wala ta blind curve di jay eta ada digiti balbalay nan sa jay we know digiti kay kayo going open adami na diya may siyang balay nga no ang kurba ito medyo hamong makita maripar blind curve nga masabit mo Juan Aldo Bernal so nga nagpalagid iti PNP kadagitay riders kinadupa nga motorista edi pragan anad hanggang kapungan nakalinlinis ti kalsada Idol Bernal ket mansulata iti panagpataray iti kalsada. Iti sa balipay nga bangir adda iti natiling nagsugal Idol Bernard iti iliti Paway Ilocos Norte. Kabenda to iti inuay tatang operasyon iti PNP dalawan ni Pulis
Captain Sugayan iti ili iti Paway Ilocos Norte. Naman nga dagiti nagsugal ke iti lugar Idol Bernard ket natiliw ababen iti operasyon nabigbig digitoy nga da Eden Kagawas Abran nga agtawan 33 nasawaan sa barangay Nagbakalang Paway. Marieta kay Abian Sagun nga agtawan 52 nga taga barangay Santa Rita. Kastamiten ti Agnagan Rovic Mamala nga agtawan 24 ta barangay Santa Rita iti Paway. Na aktuan digiti kami ti PNP iti iti Lucky 9 yung nagmalas damet. Naala kadakwada iti bet money Idol Bernard nga dagito kit agbaling ebidensya iti PNP astamitin iti 1,000 peso bill naala kadakwada 2 pidaso iti 100 peso bill kenda dumampay nga coins iti datoy panagayam da iti Lucky 9 Idol Bernard talupay nga moon black chair agraman ti may nga set nga baraha iti naala kadakwada iti mismo nga nagtutugawan da nga may iti initis da iti kwanta nagresponde mo iti kaming iti PNP kalpas nga nakawat informasyon nga iti panagsugal nga mapasamak iti nadakamat nga lugar. Kuna ti PNP agyamyaman da kadagitay Marites Akaruba sa nagipulong da iti kastoy ket nagresulta iti panakatili iti talo nga nagsugal iti nadakamat nga barangay. 30,000 kwa Idol Bernard iti sagana nga pagpiyansa iti tiliwan iti illegal gambling iti bukod tayo nga probinsya. Iti sabali pa nga bangir at dati nantercept sa kabulupat nga baboy iti iliti Badog Ilocos Norte babayan kay kamkaming iti second PMFC iti nakamat nga lugar. So ang alugan nga nagkarga iti baboy iti intercept iti mismo nga lugar iti barangay Turod iti nakamat ngili dito ket Misarek iti probinsya ti Ilocos Norte na apprehend iti duang alugan nga in turong iti may nga Mitsubishi L300 van dati nga identity plate number XMS 322 nga nagkarga di sa bulog ita may nga baboy. Time kadwa nga L300 nagkarga met talo nga baboy. Idol Bernard all in all 14 dagiti baboy nga naganda kami sa rek iti probinsya ti Ilocos Norte. Second ti PNP kapukal ti patungpal iti panagwaras ti ASF isat gapunang struktura kadagiti sumsumarat no awan iti dokumento nga mapakita nga dagito kit dimalan iti animal quarantine station Idol Bernard iti Agdama sujar iti pulisya dagito nga bababoy ang iti pakamo nanwenda dagito natili nga baboy nga apprehend nga sumret iti probinsya ati Ilocos Norte. Partsenda Idol Dance alangan. Naindak lang nga padaya pangikabilam ko madeta apay maibalod ayat ti baboy ano kas pagarigan no illegal awan na. Automatic kanenda dinto nga mabulok dita. Wow, posible amang na baka may examine ko ito kit no positibo ti ASF. Una no positibo ti ASF maikali kaling operation. Kaling operation ngem deti naganan no healthy kaday sam aminen gaputa undocumented pigs or boars or naman ket digiti ket mapartin kaninda anan ikabil da ko matapagbaludan ti police station. Kaabay na digiti balod kasi madi amom kaduna no digiti gisiksikag magparti ti baboy ngano ti adati operasyon ket chicharon do no kwa kaduan na digiti chicharon da dagiti ket ko ano na madlaw no kwa nga dagiti especially di agrarian ASF di probinsya kit adot na mamantayo nga sakbaypay nga nagiwag di ko kaling operation ket nagparpartidan taga na time natay in
Tawag tayo na bagnet in the kwan. Karunan dan dagiti baboy ay ba na tabi ka sa nga raman iti kastoy nga panakaikali dagiti baboy. Iti nagpatnag Idol Bernard iti abiyang iti PNP ket nakaalarto da. Gabo ko iti maanging proclamation rally iti Sitinya Arena iti di rabi ket kadado dagiti chapter na magmagda iti ayamit tabato mo no kote aeropuerto ket mangipakita nga at sumangpeten dagiti do mga senator see you later nga senator umaymet na pumasyar iti probinsya iti Ilocos Norte kada iti proclamation rally iti alyansa ng bagong Pilipinas. So PNP expect rin din na visible da kalsada gabo pa lang kanito yung digitaris nga dyan si Mangpet iti probinsya ti Ilocos Norte ken sumangpet pay intuno madamdama. Tama Cuerpo de Policia Idol Dennis Gabriel Alipio Tata Aremen.